Ki khubor wa thymme yong ka kjut COVID-19 hapoh ka Meghalaya yong i, da wanrah biang cha phi da ka Pnar News ne ka janmiet. Tæ sñiawbha ya subscribe ya uni u channel, wei press ha u tu bell, khnang wa yoh pteng chooh chooh phi u yoh ya ki khubor. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Kiwa yoh thymme ya ka kjut COVID-19 hapoh ka Meghalaya hapoh ka 24 kynta, da update i ki da em ki 514 ngut. Tæ lada ya klam wan i hei liang kiwa da lait na kani ka kjut ne kiwa da chait da em ki 585 ngut. Kamwa yoo i nin ka sngi, da boon da kiwa yoh thymme ya kiwa chait, hynrei ne ka sngi wan, da man mar dei kylla neibhah da boon biang da kiwa chait ya kiwa dang yoh thymme. Tæ lada ya klam wan i hei liang kiwa da khlad hapoh ka 24 kynta da em biang ki haduh san ngut. Tæ ton ya pait i katu jar i district, na kitæ kiwa yoh thymme 514 ngut, na ka East Garo Hills da em ki 32 ngut, na ka East Jaintia Hills da em phra ngut, na ka East Khasi Hills da em 163 ngut, na ka North Garo Hills da em 15 ngut, na ka Ri Bhoi District da em 57 ngut, na ka South Garo Hills da em 22 ngut, na ka South West Garo Hills da em 19 ngut, na ka South West Khasi Hills da em 12 ngut, na ka West Garo Hills da em 63 ngut, na ka West Jaintia Hills da em 115 ngut, na ka West Khasi Hills wan da em haduh phra ngut. Tæ kini toh ki 514 ngut jar jar i district kiwa da yoh thymme hapoh ka 24 kynta. Tæ lada ya klam wan i nei liang kiwa da chait na kani ka kjut em ki 585 ngut. Tæ na ka East Garo Hills da em 28 ngut, na ka East Jaintia Hills da em khyndai ngut, na ka East Khasi Hills da em 240 ngut, na ka North Garo Hills da em 32 ngut, na ka Ri Bhoi District da em 28 ngut, na ka South Garo Hills da em 15 ngut, na ka South West Garo Hills da em 37 ngut, na ka South West Khasi Hills da em 23 ngut, na ka West Garo Hills da em 75 ngut, na ka West Jaintia Hills da em 74 ngut, na ka West Khasi Hills wan da em 24 ngut. Tæ kini toh ki 585 ngut kiwa da lait na kani ka kjut hapoh ka 24 kynta. Tæ lada ya klam wan i nei liang kiwa da khlad kamwa da ong i ntu em ki san ngut. Tæ na ka East Khasi Hills District da em ki ar ngut, na ka South West Garo Hills District da em uwi, na ka West Garo Hills District da em uwi, na ka West Jaintia Hills District leh da em uwi. Tæ kini toh ki san ngut kiwa khlad hapoh ka 24 kynta. Tæ lada ya klam wan i nei liang ki bru kiwa dang em hapoh ka jingsumar ne kiwa dang em ya kani ka kjut, na ka East Khasi Hills da em 1595 ngut, na ka West Garo Hills da em 739 ngut, na ka West Jaintia Hills da em 586 ngut, na ka Ri Bhoi District da em 440 ngut, na ka South West Khasi Hills da em 310 ngut, na ka East Garo Hills da em 238 ngut, na ka North Garo Hills da em 230 ngut, na ka South West Garo Hills da em 213 ngut, na ka South Garo Hills da em 167 ngut, na ka West Khasi Hills da em 147 ngut, na ka East Jaintia Hills wan da em haduh 78 ngut. Tæ lada ya klam wan i ha waroh naduh wa sdang kani ka kjut hapoh ka Meghalaya haduh ne ka sngi kiwa yoh waroh hi eh da em ki 44,896 ngut. Ya kiwa dang em hapoh ka jingsumar ne kiwa dang em hapoh ka kjut waroh kawi ka Meghalaya da em ki 4,743 ngut. Tæ ya kiwa da lait na kani ka kjut ne kiwa da chait na kani ka kjut da em ki 39,377 ngut. Tæ ya kiwa da khlad naduh wa sdang ko haduh ne ka sngi da em ki haduh 776 ngut. Tæ lada em wan na pyrdi yong i kiwa dang kwah u tip bniah chooh chooh jar i district wa naduh wa sdang kani ka kjut hapoh ka Meghalaya, haduh katwon ngut kiwa yoh ya kani ka kjut, katwon ngut kiwa da lait na kani ka kjut, katwon ngut kiwa dang em hapoh ka jingsumar, katwon ngut kiwa da khlad, ye phi u pait da phi heini waroh da em ki yukheiñ jar i district heini. Tæ kini donhi ki khubor wa thymme kwah wanrah cha phi ne ka janmiet, e khublei phi waroh, sñiawbha subscribe ya uni u channel khnang wa yoh pteng chooh chooh phi u yoh ya ki khubor. Khublei chiboon ya phi waroh.